Vocabulary phrases. Number 1, Independence Day. The Viet Bon Ai Kritin. Number 2, National Holiday Bon Chiet. Number 3, Celebrate Baropiti. Number 4, Declaration of Independence. ការប្រកាសឯករាជ្យជាតិ Number 5, Independence Monument វិមានឯករាជ្យ Number 6, Started Controlling បានចាប់ផ្ដើមគ្រប់គ្រង Number 7, Vital Celebration ការប្រារព្ធពិធីដ៏សំខាន់ Number 8, Gainful Independence ទទួលឯករាជ្យពេញលេញ Number 9, Due to this accomplishment ដោយសារសមិទ្ធផលនេះ Independence Day of Cambodia 9th November Independence Day of Cambodia 9th November ទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិកម្ពុជា9វិច្ឆិកា Independence Day is the national holiday observed annually in Cambodia every 9th November. Independence Day is the national holiday observed annually in Cambodia every 9th November. ទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិគឺជាថ្ងៃបុណ្យជាតិដែលប្រារព្ធឡើងជាប្រចាំឆ្នាំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារៀងរាល់ថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកា The date celebrates Cambodia's declaration of independence from France on 9th November 1953. The date celebrates Cambodia's declaration of independence from France on 9th November 1953. ការបរិច្ឆេទប្រារព្ធពិធីប្រកាសឯករាជ្យរបស់ប្រទេសកម្ពុជាពីប្រទេសបារាំងនៅថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1953 The site to celebrate the ceremony is at Independence Monument. The vital celebrations are held in the capital city Phnom Penh, although there are some celebrations in many provinces. The site to celebrate the ceremony is at Independence Monument. The vital celebrations are held in the capital city Phnom Penh, although there are some celebrations in many provinces. ទីកន្លែងប្រារព្ធពិធីគឺនៅវិមានឯករាជ្យការប្រារព្ធពិធីដ៏សំខាន់ត្រូវបានប្រារព្ធឡើងនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញបើទោះបីជាមានការប្រារព្ធពិធីមួយចំនួននៅក្នុងខេត្តជាច្រើនក៏ដោយ France started controlling Cambodia in 1863. France started controlling Cambodia in 1863. បារាំងចាប់ផ្ដើមគ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជានៅឆ្នាំ 1863. After being colonized around 90 years, King Norodom Sihanouk began claiming the independence from France in 1949. In 1953, he was successful to gain full independence and France agreed to decolonize the whole country. After being colonized around 90 years, King Norodom Sihanouk began claiming independence from France in 1949. In 1953, he was successful to gain full independence, and France agreed to decolonize the whole country. បន្ទាប់ពីបានស្ថិតនៅក្រោមអាណានិគមប្រមាណ90ឆ្នាំព្រះបាទនរោត្តមសីហនុបានចាប់ផ្ដើមទាមទារឯករាជ្យពីប្រទេសបារាំងនៅឆ្នាំ1949 នៅឆ្នាំ1953ព្រះអង្គបានទទួលឯករាជ្យពេញលេញហើយបារាំងបានយល់ព្រមប្រគល់ឯករាជ្យសម្រាប់ប្រទេសទាំងមូល Due to this accomplishment, Cambodian citizens view him as the father of independence, which depicts that he was the hero of the country. Due to this accomplishment, Cambodian citizens view him as the father of independence, which depicts that he was the hero of the country. ដោយសារសមិទ្ធផលនេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបានចាត់ទុកព្រះអង្គជាបិតាឯករាជ្យដែលពណ៌នាថាព្រះអង្គជាវីរជនរបស់ប្រទេស He helped make the country develop rapidly. He helped make the country develop rapidly.
ទ្រង់បានជួយធ្វើឲ្យប្រទេសមានការអភិវឌ្ឍយ៉ាងឆាប់រហ័ស Every year Independence Day is a very special and happy day for the whole nation. Every year Independence Day is a very special and happy day for the whole nation. ជារៀងរាល់ឆ្នាំទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិគឺជាថ្ងៃពិសេសនិងសប្បាយរីករាយបំផុតសម្រាប់ជាតិទាំងមូល It portrays the Khmer success over colonization. It portrays the Khmer success over colonization. វាបង្ហាញពីជោគជ័យរបស់ខ្មែរលើការធ្វើអាណានិគមរបស់បារាំង It is celebrated in many places around the country and is absolutely crucial when it takes place at Independence Monument in Phnom Penh. It is celebrated in many places around the country and is absolutely crucial when it takes place at Independence Monument in Phnom Penh. វាត្រូវបានគេប្រារព្ធនៅកន្លែងជាច្រើននៅទូទាំងប្រទេសហើយការប្រារព្ធពិធីដ៏សំខាន់ពិតជាធ្វើឡើងនៅវិមានឯករាជ្យក្នុងរាជធានីភ្នំពេញ On that day, all the leaders and representatives of state organizations and public departments must participate and celebrate the formal ceremony in the morning. On that day, all the leaders and representatives of state organizations and public departments must participate and celebrate the formal ceremony in the morning. នៅថ្ងៃនោះថ្នាក់ដឹកនាំនិងតំណាងអង្គការនិងស្ថាប័នរដ្ឋសាធារណៈទាំងអស់ត្រូវចូលរួមនិងប្រារព្ធពិធីផ្លូវការនៅពេលព្រឹក Usually the roads around the Independence Monument are closed to provide the space for the ceremony. Usually the roads around the Independence Monument are closed to provide the space for the ceremony. ជាធម្មតាផ្លូវជុំវិញវិមានឯករាជ្យត្រូវបានបិទដើម្បីផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់ពិធី The whole ceremony is broadcast on national television and radio. The whole ceremony is broadcast on national television and radio. ពិធីទាំងមូលត្រូវបានចាក់ផ្សាយតាមទូរទស្សន៍ជាតិនិងវិទ្យុ Other channels also broadcast it from the national TV. Other channels also broadcast it from the national TV. ប៉ុស្តិ៍ផ្សេងទៀតក៏បានផ្សាយចេញពីទូរទស្សន៍ជាតិផងដែរ Therefore, the people around the country can watch it. Therefore, the people around the country can watch it. អាស្រ័យហេតុនេះប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសអាចទស្សនាបាន English Cambodian Independence Day is the national holiday observed annually in Cambodia every 9th November. The date celebrates Cambodia's declaration of independence from France on 9th November 1953. The site to celebrate the ceremony is at Independence Monument. The virtual celebrations are held in the capital city Phnom Penh, although there are some celebrations in many provinces. France started controlling Cambodia in 1863. After being colonized around 90 years, King Norodom Sihanouk began claiming independence from France in 1949. In 1953,
he was successful to gain full independence, and France agreed to decolonize the whole country. Due to this accomplishment, Cambodian citizens view him as the father of independence, which depicts that he was the hero of the country. He helped make the country develop rapidly. Every year, Independence Day is a very special and happy day for the whole nation. It portrays the Khmer success over colonization. It is celebrated in many places around the country, and the absolutely crucial one takes place at Independence Monument in Phnom Penh. On that day, all the leaders and representatives of state, organizations, and public departments must participate and celebrate the formal ceremony in the morning. Usually, the roads around the Independence Monument are closed to provide the space for the ceremony. The whole ceremony is broadcast on national television and radio. Other channels also broadcast it from the national TV, therefore the people around the country can watch it. ទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិគឺជាថ្ងៃបុណ្យជាតិដែលប្រារព្ធឡើងជាប្រចាំឆ្នាំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារៀងរាល់ថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកាការបរិច្ឆេទប្រារព្ធពិធីប្រកាសឯករាជ្យរបស់ប្រទេសកម្ពុជាពីប្រទេសបារាំងនៅថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1953ទីកន្លែងប្រារព្ធពិធីគឺនៅវិមានឯករាជ្យការប្រារព្ធពិធីដ៏សំខាន់ត្រូវបានប្រារព្ធឡើងនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញបើទោះបីជាមានការប្រារព្ធពិធីមួយចំនួននៅក្នុងខេត្តជាច្រើនក៏ដោយបារាំងចាប់ផ្ដើមគ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជានៅឆ្នាំ1863បន្ទាប់ពីបានស្ថិតនៅក្រោមអាណានិគមប្រមាណ90ឆ្នាំព្រះបាទនរោត្តមសីហនុបានចាប់ផ្ដើមទាមទារឯករាជ្យពីប្រទេសបារាំងនៅឆ្នាំ1949នៅឆ្នាំ1953ព្រះអង្គបានទទួលឯករាជ្យពេញលេញហើយបារាំងបានយល់ព្រមប្រគល់ឯករាជ្យដល់ប្រទេសទាំងមូលដោយសារសមិទ្ធផលនេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបានចាត់ទុកព្រះអង្គជាបិតាឯករាជ្យដែលពណ៌នាថាព្រះអង្គជាវីរជនរបស់ប្រទេសទ្រង់បានជួយធ្វើឲ្យប្រទេសមានការអភិវឌ្ឍយ៉ាងឆាប់រហ័សជារៀងរាល់ឆ្នាំទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិគឺជាថ្ងៃពិសេសនិងសប្បាយរីករាយបំផុតសម្រាប់ជាតិទាំងមូលវាបង្ហាញពីជោគជ័យរបស់ខ្មែរលើការធ្វើអាណានិគមរបស់បារាំងទិវាត្រូវបានគេប្រារព្ធនៅកន្លែងជាច្រើននៅទូទាំងប្រទេសហើយការប្រារព្ធពិធីដ៏សំខាន់ពិតជាធ្វើឡើងនៅវិមានឯករាជ្យក្នុងរាជធានីភ្នំពេញនៅថ្ងៃនោះថ្នាក់ដឹកនាំនិងតំណាងអង្គការនិងស្ថាប័នរដ្ឋសាធារណៈទាំងអស់ត្រូវចូលរួមនិងប្រារព្ធពិធីផ្លូវការនៅពេលព្រឹកជាធម្មតាផ្លូវជុំវិញវិមានឯករាជ្យត្រូវបានបិទដើម្បីផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់ពិធីទាំងមូលត្រូវបានចាក់ផ្សាយតាមទូរទស្សន៍ជាតិនិងវិទ្យុប៉ុស្តិ៍ផ្សេងទៀតក៏បានផ្សាយចេញពីទូរទស្សន៍ជាតិផងដែរអាស្រ័យហេតុនេះប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសអាចទស្សនាបាន Vocabulary phrases Number 1 Independence Day ទិវាបុណ្យឯករាជ្យជាតិ Number 2 National Holiday បុណ្យជាតិ Number 3 Celebrate ប្រារព្ធពិធី Number 4 Declaration of Independence ការប្រកាសឯករាជ្យជាតិ Number 5 Independence Monument វិមានឯករាជ្យ Number 6 Started Controlling បានចាប់ផ្ដើមគ្រប់គ្រង Number 7 Vital Celebration ការប្រារព្ធពិធីដ៏សំខាន់ Number 8 Gainful Independence ទទួលឯករាជ្យពេញលេញ Number 9 Due to this accomplishment ដោយសារសមិទ្ធផលនេះ Thank you